Iya lah mana lo. Apa itu? Gedung binang, Jod. Kok takar ano ba ni ilu nga pa? Takar masuk. Bunyi di dalam bumi, bunyi di dalam bumi. Bunyi tumpukan di dalam bumi. Seperti orang menggali sumur. Ayo semua keluarga tolongin dia. Ada getaran-getaran, gejala getaran-getaran di dalam bumi. Mengaruh anu di. Marang na area yang si andi anak kabelo di merekam suara kirim. Area malah tahu siapa. Area takut nak. Buru kabelo aja lah. Marak rekam anu sebar kan. Ayo marang area pada nyelamat siapa keluarga. Montak kebanjiran. Aku ni evakuasi. Mana. Sebar dia kapi. Apa yang mau berdisi anu teka kesapa sebar. Ngale. Santri ngale lu. Ketendengan.